ИншааллахӀ, тахана махкахь ду вай, Делан чӀагӀо йо-кх вай. Нохчийчунах цуьнан хилла болу тешам бахьана долуш, Ливи дӀаяхьа вай итт бесса эцна, цуьнан тӀе а кхочур ду, Дала мукъ лахь. 43 песо. مولاي قد نامت عيون وتيقظت أيضا عيون، نامت عيون الخائنين. ХӀара вай тахана песмаш аьлла, вай къамел динарг вара. Вай Ливи дахана а кхунна песмаш гӀур ю аьлла, бакъ ду, вай Ливи даха а ца оьшуш, вай кхечухьа даха а ца оьшуш, итт песам тен дуьйцахь Дала 43 пес цхьанне а беркатна, хьаяийтина, хӀара песмаш дуьненан даьхни а доцуш, кху Ӏаделла долуш долу 200 долларо юккъе дӀа а луш, иншааллахӀ, совгӀатан хьалур ю. آهية عن الدنيا الخاؤون. نشكر أخواننا في الشيشان على هذه الهدية. هي بسيطة بس معنويا هي كبيرة جدا. بارك الله فيكم، نشكركم على هذا، ونحن إخوة كلنا مسلمون. شكرا.